Dios le bendiga, amados y hermanos. Bendecimos el nombre del Señor. Gracias por conectarse. Este es su hermano Harry nuevamente aquí en nuestro estudio bíblico de la Iglesia La Hermosa. Amén. Gracias a los hermanos por conectarse, a las amistades, la familia que siempre, ¿verdad?, se conectan. Le damos las expresivas gracias por hacerlo y esperamos que esta palabra pues pueda llenar sus vidas. Amén. Nuestro propósito siempre en estos estudios, ¿verdad?, es de presentar la palabra del Señor de una manera práctica, de una manera simple, que podamos aplicarla a nuestra vida para así poder disfrutar de la bondad del Señor, para poder disfrutar del poder, amén, de la palabra manifestado en nosotros, porque si verdaderamente queremos que se manifiesten las promesas de Dios en nuestra vida, tenemos que aprender a aplicarla. Amen. So we want to welcome you, all those who are connecting. Thank you, brothers and sisters from the beautiful Christian church. Thank you, all friends and family who connect. You honor us with your presence, amen, allowing us to enter your home by way of Facebook, amen. So we are blessed by it, and we hope that this word tonight, this Bible study, amen, can bless your life, amen. You know, as I always say, our purpose in our Bible studies is to be able to present it in a clear, simple, and practical way so we may apply it, amen, to our lives, because if we want to experience the power of the Word of God, that transforming power of the Word of God, then we must learn how to apply this Word, amen. So we want to welcome you all to LHC, the beautiful Christian church, and our Bible study. I hope that you are richly blessed by the Word tonight, amen. Así que la última vez que estuvimos conectados, bendito el nombre del Señor, estuvimos hablando en el libro de Santiago. Estuvimos aprendiendo un poco de lo que el apóstol Santiago nos enseñaba. Y si nos recordamos bien, o si usted puede buscar el video en su Facebook, en la página de la iglesia, estuvimos aprendiendo acerca de la importancia de ser hacedores de la palabra del Señor. Amen. So I encourage you, if you don't remember, if you weren't here for the class, I want you to just look in our page, in our Facebook live videos from LHC page, and you will be able to see when we last connected through Facebook. We were studying in the book of James, and James was teaching us about the importance of not only hearing the word, but being doers of the word. Amen. He showed us and he advised us. He gave us some warning about being hearers only. And as children of God, as believers in the faith, our desire, of course, as we all know, is not to be hearers only, but to be doers of the word of God. Amén. Nosotros como creyentes, como hijos de Dios, nuestro deseo, nuestro propósito, siempre es hacer hacedores de la palabra y no tan solo oidores olvidadizos. Cuando estuvimos hablando en Santiago, eso era lo que Santiago nos estaba enseñando a nosotros, la importancia de ser hacedores. Que todo aquel que oye la palabra de Dios, todo aquel que tiene un encuentro con la palabra de Dios y no hace nada al respecto, pues entonces dice Santiago que se engaña a sí mismo. Dice que la religión de esta persona es vana, no va a dar fruto, está equivocada, está en un camino erróneo. Porque el propósito, como ya hemos aprendido de todo sermón, de todo estudio bíblico, amén, es la obediencia. Es la obediencia. As we learn from the book of James, the importance of being doers of the word of God, those who hear the word, those who have an encounter with the word and do nothing, amen, they're like that man who forgot his image, amen. He forgot all that mirror showed him and did nothing about it. So the Bible says, and James tells us, that his religion is vain. There is no purpose behind it, and he's just fooling himself. So our purpose, as we mentioned before, in every Bible study, in every sermon that you hear, the purpose, the goal is always obedience. Amen. So we want to continue through that line about the importance of the word of God, the importance of being doers of the word, and the importance of always craving. Amen. There has to be a desire for the word. Amen. And I'm always encouraging believers and encouraging people to dive into the word, to open up the scriptures and hear what the Lord has to say. Amen. Siempre aconsejo a los creyentes, aconsejo a los no creyentes que abran sus Biblias. Amén. Y descubramos lo que Dios quiere hablar a nuestra vida. Dios habla por medio de su palabra. Y es importante que nosotros escudriñemos las escrituras, porque en ella, amén, encontramos lo que es la revelación de Dios. Dios se ha revelado a sí mismo
a través de su palabra. Así que debemos siempre leerla, estudiarla y aplicarla. Amén. Así que, si son tan amables, vamos a abrir nuestras Biblias. Y en esta noche quiero llevarlos estuvimos en Santiago la última vez. Vamos, como les dije, quiero ir por esa misma línea, hablando de la palabra del Señor. Vamos a ir al libro de Primera de Pedro. Amen. Following that line of thought, still speaking about the Word of God, I want to invite you to get your scriptures and open up to the book of 1 Peter. 1 Peter chapter 2. Amen. 1 Peter chapter 2. Primera de Pedro capítulo 2. I'm going to read it in Spanish and then I'm going to go and read it in English. Amen. Amen. Dice la palabra en Primera de Pedro capítulo 2, dice así, en nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo. Desechando pues toda malicia, todo engaño, hipocresía, envidias y todas las detracciones, desead como niños recién nacidos la leche espiritual no adulterada, para que por ella crezcáis para salvación, si es que habéis gustado la benignidad del Señor. Amen. I'm going to read it also in English. It says, therefore, I'm in 1 Peter chapter 2. I'm going to be reading from verses 1 all the way to verse 3. It says, in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost, therefore, laying aside all malice, all deceit, hypocrisy, envy, and all evil speaking, as newborn babes, desire the pure milk of the word, that you may grow thereby, if indeed you have tasted that the Lord is gracious. Amen. Another version, like the ESV, it says, and if indeed you have tasted that the Lord is good. So depending on the version that you have, that word changes a little bit, but it's basically the same. Dependiendo de la versión que usted tenga, aquí dice probad y verá que bueno es el Señor. Otros usan la palabra gracia. Gracia, que el Señor es lleno de gracia. Pero es lo mismo. Amén. Así que Primera de Pedro, capítulo 2, es las escrituras que estaremos considerando esta noche. Amén. Y como les dije, va con la misma línea de Santiago. Santiago nos enseñó la importancia de ser hacedores de la palabra de Dios y no oidores olvidadizos. Right? We want to follow in that same line of thought as James was teaching us about the importance of being doers of the word of God and not only hearers only. Amen. Santiago nos enseñó que todo aquel que mira la palabra, que todo aquel que escucha la palabra y no hace nada de lo que ha mostrado la palabra, de los defectos, de todo lo que hay que cambiar y no cambia nada, amén, viene a ser como el hombre que se olvidó de su imagen, amén, no haciendo nada, volviéndose infructuoso, o sea que la palabra de Dios no pudo producir en la vida de este hombre porque simplemente miró al espejo. Santiago nos dice que la palabra de Dios es como un espejo que nos muestra, amén, lo más profundo de nuestros pensamientos y las intenciones de nuestro corazón. Eso lo encontramos en el libro de Hebreos capítulo 4, versículo 2. Amen. James teaches us that the word of God is like a mirror. Amen. And is able to reveal the deepest parts of our thoughts and the intentions of our heart. That's what Hebrews chapter 4 also tells us. That is the power of the word. But there is a purpose in the word revealing this to you, right? And the purpose is so we may change what needs to change in order to place ourselves, amen, under the perfect will of God. So we may present ourselves, amen, in a way that is pleasing to God. But in order to do that, we must be doers of the word of God. Para poder hacer eso, para poder presentarnos de una manera que a Dios le agrada, tenemos que vernos en el espejo de la palabra, ver lo que hay que cambiar, luego tomar las medidas y los ajustes necesarios para cambiar. Bendito el nombre del Señor. Lo maravilloso de esto, hermanos, es, como ya hemos compartido, es que nosotros, por medio del Espíritu Santo de Dios, tenemos el poder que necesitamos para cambiar lo que hay que cambiar. Amén. Dios nos da el poder para cambiar, nos da la habilidad, lo que necesitamos para poder obedecerle, porque Dios es justo. Dios nunca te va a pedir que hagas algo que tú no puedes hacer. Amen. God is a just God. God is a good God. When God asks something of you, hallelujah, He gives you the power that you need and the ability,
amen, to be able to change that needs changing in order for you to bear fruit, in order so you can please him. So when God calls you to do something, when God shows you that there's something that needs to change or be adjusted in your life, God, through the power of the Holy Spirit, gives you that ability. Amen. That ability to change what needs to change in your life. That is the power of the Holy Spirit, and that is the power of the Word. Amen. But we have to change. We have to change. We can't forget what we see in the mirror. We can't forget what the Bible teaches us, what the Bible shows us. That's why, as I already mentioned, when we have an encounter with the Word, be it by way of teachings, be it by way of sermons, be it by way of the radio, be it by television, you have a decision to make. What am I to do with the Word that I have just received? Amen. I have to be a doer of the Word. I have to ask the Lord to give me the strength to change those things that this mirror has revealed. Amen. Necesito hacer algo. Cuando tenemos un encuentro con esa palabra, tenemos que tomar una decisión, sea por medio de la televisión, sea por medio de los estudios o por medio de los sermones. Hermano, no podemos olvidar lo que el espejo ha reflejado. Tenemos que cambiar lo que hay que cambiar y ajustar lo que tenemos que ajustar. Bendito el nombre del Señor. Y lo bueno de esto es que Dios nos ha dado el Espíritu Santo. El poder lo tenemos para cambiar y para vivir una vida que a Dios le agrade. Bendito el nombre del Señor. Hay poder en la palabra de Dios. There is power in the word of God. But in order for you to experience power, amen, that transforms, power that lives, power that heals, praise the Lord, you have, amen, to obey. You have to obey. You have to be obedient to the word of God. You have to walk by faith. Being obedient to the word of God is walking by faith and not by sight. It's understanding that all that God says is truth. And applying it to our life is a decision to walk by faith. Amen. Please understand that. Entendamos que cuando nosotros tomamos la decisión de obedecer a la palabra de Dios, es una decisión ahora que hemos tomado de caminar en fe. De caminar por fe y no por vista. Hemos decidido, cuando tomamos la decisión de obedecer, estamos decidiendo que Dios es fiel a lo que prometió, que Dios cumplirá lo que dice en su palabra, y ahora lo vamos a poner por práctica. Ahora vamos a caminar por fe. Y cuando caminamos por fe, amados hermanos, ahí es que experimentamos lo sobrenatural de Dios. Amén. Ahí es donde podemos experimentar la providencia sobrenatural de Dios, el poder de Dios manifestado en nuestra vida. Cuando tomamos la decisión de creer a Dios, cuando tomamos la decisión de ajustar y cambiar lo que el espejo de la palabra nos ha mostrado. Así que ahí es importante leer. Es importante estudiar, es importante meternos en la palabra de Dios. It is important for us, amen, to get into the word. Praise God. And I'm always encouraging believers. We need the word. I don't understand why there's so many believers, amen, who don't read the Bible. Lamentablemente, sí, hay muchos creyentes, amados hermanos, que simplemente no leen la palabra de Dios. Y sin palabra de Dios, hermano, no tenemos relación con Dios. Sin palabra de Dios no hay crecimiento. Sin palabra de Dios no hay madurez. Without the word of God, there is no growth. Without the word of God, you have no relationship. Without the word of God, we die spiritually. Amen. We never develop if there is no consistency in the word of God. And I'm speaking about consistency. I'm speaking about abiding in the word. That's what James was really teaching us, that we cannot look into the word passively, quickly. We just can't go into the word, amen, read a psalm here and there, or when we're feeling down and then just forget about it. No, we have to live in that word. We have to daily, amen, get in there and discover, amen, all the beautiful things that God has for us in his word. Lord, what do you have to tell me today? Amen. That must be our desire, to seek him daily through the power of his word. There must be an intent. There must be purpose if we desire to grow and mature like the Lord desires it for us. Amen. He wants us to grow. He wants us to crave his word, to have a desire for him, to have a hunger and thirst for him through his word. Amen. So we have to read it. We have to get into that word. Amen. Es importante, hermano, desear la palabra, desear ese encuentro con ella para poder crecer, para poder desarrollar y poder ser todo lo que Dios quiere que seamos. Así que no entiendo por qué falta,
¿verdad? Ese deseo, ese anhelo por la santa y divina palabra del Señor. Ahora, cuando vamos a Pedro, en Primera de Pedro, capítulo 2, esos versículos que leímos al comienzo, nos habla exactamente de esto, del deseo de la palabra del Señor, el deseo que debe existir en la vida de todo creyente. Cuando dice, amén, que debemos, como bebé recién nacido, desear esa leche no adulterada, que es la palabra del Señor, para que podamos crecer. Así que debe haber un deseo. There has to be a desire, a hunger and thirst for the word of God so we can grow. Peter tells us, grow into salvation. And that word salvation that he uses, amen, encompasses or includes everything, right? In the greater sense of the word, not only save us from sin and hell, but also we are able to experience through salvation everything that we need. God has provided. Amen. So that we can be effective and successful in the assignment that God has given us. God wants us to be successful. God wants us to complete our assignment in this world, and we're able to do that. And everything that we need, God has provided for through salvation. Amen. Dios quiere que seamos eficaces. Dios quiere que podamos cumplir. Amén. Y seamos exitosos en la asignación que Dios nos ha dado aquí en la tierra como creyentes y discípulos de Jesucristo. Y todo lo que tú y yo necesitamos, Dios lo ha provisto por medio de la salvación. Amén. Si usted es salvo, si usted sirve al Señor, usted tiene que entender que tiene todo lo que necesitas. Amén. Para ser eficiente, para ser eficaz, para ser exitoso. Lo que tú necesitas, ya tú lo tienes. Understand that whatever you think you lack, you already have. Amen. God has provided for it. It is in you. It is important. That's why it's so important for you to dig in His Word and desire it so you may discover and grow into salvation. God has already made provisions for you and for me. Ya Dios ha hecho provisión para ti y para mí por medio de la salvación. Y lo que sucede, porque cuanto no leemos, por cuanto no estudiamos, no descubrimos lo que tenemos, no sabemos quiénes somos y vivimos vidas raquíticas, vidas mediocres. No somos eficaces porque simplemente no conocemos. Right? Because we don't dig into the word, because we don't crave the word, we don't understand who we are and what we have in Him. So we live lives, defeated lives, because we don't understand, because we don't know. We're walking in ignorance because simply we don't desire to get into the word of God. Not only has God instilled and gives us power, amen, of salvation. Not only the word of God imparts life, but it also gives us, it sustains us through the power of His word. Amen. We need the word of God. He says, so that you may grow towards salvation. Dice a Pedro, para que podamos crecer para salvación. The word of God not only imparts life, but also nourishes it and sustains it. Es importante conocer que la palabra de Dios no solamente imparte vida, sino que también la nutre y la sostiene. Pero debemos habitar en esa palabra. We must abide in the word of God. There must be a craving. Amen. Do you crave the word of God? Do you crave to be in His presence? ¿Deseas tú la palabra del Señor? ¿Deseas tú estar tú en la palabra de Dios? Estar en su presencia. Dice Pedro que debemos desear, como niños recién nacidos, la leche espiritual. He says that we must desire, crave is the word he uses. We must crave, like newborn babes, that spiritual milk, right? That spiritual milk. And he's comparing the word of God to a mother's milk, right? But he calls it spiritual milk. He's using an analogy, right? An infant and newborn babe who desires, who craves his mother's milk. Right? So the word of God is like, it's like spiritual milk. Right? So what is the word like? Aquí el apóstol Pedro describe, es una analogía y describe la palabra del Señor como la leche materna. Como un bebé desea con ansias esa leche materna, nosotros debemos desear, amén, constantemente esa leche espiritual. Y nos habla ciertas cosas de esa palabra de Dios.
Dice que esa palabra de Dios como leche espiritual, primeramente esa leche es pura. Right? He says we must crave the pure milk. Dice que esa debemos desear la leche pura. Right? Esa leche pura que habla Pedro, right? Básicamente significa en el griego sin engaño, right? A milk, pure milk, based on the words that Peter uses in the Greek, means not deceitful. Not deceitful milk. It says pure milk. Esa leche pura sin engaño. Sin engaño. O sea que no es deshonesta. It's not dishonest milk. It's not dishonest milk. Why is Peter using this type of wording to describe the word? What does he mean by pure and not deceitful? Because Peter, even in Peter's times, amen, those merchants, they were dishonest merchants that what they did was they took milk, and in order to gain more profit, they added water to the milk. Amen. So their profits can grow. They used to add water to the milk. That milk now became deceitful milk. That milk was deceitful. That milk was impure. Pedro usa estas palabras, amén, puras, sin engaño, porque en los tiempos de Pedro, como existen en todos los tiempos, habían mercaderes que para tener más ganancia, le echaban agua a la leche. Esa leche ahora tenía agua para ellos crecer en ganancia, para tener más ganancia, le echaban agua a la leche. Esa leche ahora era impura. Era una leche engañosa. Amén, que le estaban vendiendo a la gente. Pero Pedro dice, hablando de la palabra del Señor, que la palabra del Señor es una leche pura. Amen. Speaking about the word of God, he says the word, you have to desire the pure milk. Esa leche sin engaño. Amen. That not deceitful milk. It's not watered down. When you and I come to the word of God and we go in exactly as it is, and we take it exactly as it is, that word will show you exactly as you are. Will reveal to you. Again, Hebrews 4 tells us that the word of God is able to show us the deepest parts of our thoughts. It will reveal our thoughts, and it will show us the intentions and the motives of our hearts. Amen. The deepest parts of who we are. Right? It will show us those things that must change. That word confronts us. When we don't water down this pure milk, when we don't water down the word of God will confront you. Cuando nosotros nos enfrentamos a la palabra y la tomamos como es, pura, esa palabra nos va a confrontar. Amén. Porque no viene agua. Nos confronta, nos revela, como dice Hebreos capítulo 4, nos va a revelar lo que hay en nuestra mente y cuáles son las intenciones de nuestro corazón. Amén. Nos va a revelar todo lo que tenemos que cambiar, todo lo sucio, todo lo malo, todo el engaño, toda la malicia, toda la envidia y todo aquello que a Dios no le agrada. Nos confronta con el propósito de cambiarnos. Amén. Pero es importante que esa palabra, esa leche sea pura. Lamentablemente vivimos en tiempos donde hay muchos, amados hermanos, y esta es la realidad, que lo que están dando, amén, es un evangelio, es una palabra agua. Que se enfocan solamente en predicar de una manera, en enseñar de una manera que te hacen sentir bien. Que te hacen sentir bien, para que tú te sientas bien, para que tú puedas seguir viniendo, para que tú te sientas de tal manera. Es una palabra aguada, porque nunca te confronta. Lo primero que la palabra de Dios hace es confrontarte y enseñarte lo que hay que cambiar. Amen. And sadly, we see that it is important that we keep the word of God pure like it is, because we live in an age when we have so much of watered down gospels and watered down word and watered down teachings and watered down sermons that all they do, their purpose behind it is to make people feel good so they can keep coming, so they can keep giving. And they are never confronted with the sin that is in their life. No, he says you must crave the unadulterated milk. The milk that's not deceitful. That milk that will confront you. That milk that will show you who you really are. Because then that is the only way that we will be able to grow. That is the only way that we will be able to mature. Es la única manera que nosotros vamos a crecer. La única manera que nos vamos a desarrollar. Pero tiene que ser sin engaño. Sin engaño. Hermano, es esa palabra que te confronta. No sé si tú te has dado cuenta,
I don't know if you ever had this experience to go to church, amen, and you hear a sermon or you hear a teaching and you start thinking, wow, this guy really knows me. No sé si usted te ha dado cuenta que oye un sermón, una enseñanza y usted se pone a pensar, ¿quién le habrá contado mi vida a este hombre? ¿Quién le habrá contado mi vida a este ministro, a esta mujer? Para que sepa todo lo que yo he pasado o estoy pasando. No, nadie le dijo nada a esta persona. Nadie le dijo nada al maestro o al profeta o al predicador. Ese es el poder de la palabra cuando te confronta. Cuando la palabra es predicada, pura, no adulterada, sin engaño, esa palabra te confronta y te enseña quién realmente eres. Amen. That word, that unadulterated word, that's the power that it has, that is able to confront you and show you who you really are. No one spoke to the preacher. No one told the teacher. No one told the minister about you. It is the word revealing who you really are. And you say, wow, it's like he was speaking to me. Right? And we've heard it, right? And we've heard it and we've experienced it. Nosotros los hemos escuchado y la hemos experimentado cuando esos sermones vienen y parece que nos están hablando a nosotros mismos. Así que tenemos que tener mucho cuidado. Amen. Jeremiah 6:14 says, they've healed the wound of my people superficially. Dice, han sanado las heridas de mi pueblo superficialmente. Y eso es lo que hace un evangelio o una palabra que viene con el propósito de excitarte solamente, de mover tu carne solamente, amén, de hacerte sentir bien. No realmente llega a la raíz del problema, es algo superficial, no hay profundidad en ella. Amen. So that is the danger of watered down word. It only heals you on the outside, on a superficial level. It never deals with the root cause, which is the sin that is in us. Amen. So we must have a desire of the pure milk. Tenemos que tener un deseo de esa palabra pura, because the word of God is pure. The word of God is pure. But then he goes on to say, the word of God is also spiritual. Amen. Pero también sigue diciendo en el versículo 2 que la palabra de Dios es espiritual. He says, therefore, laying aside all malice, deceit, hypocrisy, envy, and evil speaking, as newborn babes desire the pure milk of the word, that you will grow thereby. Right? Esta palabra espiritual es una leche espiritual. La palabra que se usa espiritual en el griego también es la palabra que se usa para lógico o racional. The logos es la palabra en griego que se usa para describir. It is the rational word of God. So the word of God is pure and the word of God is rational. La palabra de Dios es pura y la palabra de Dios es espiritual o racional. Bendito el nombre del Señor. Esa palabra racional o espiritual se usa una segunda vez. Se ven dos veces no solamente en las escrituras. Aquí en 1 de Pedro capítulo 2 y la tenemos en Romanos capítulo 12, versículo 1, donde dice que presentemos nuestros cuerpos como sacrificio vivo, agradable y santo ante el Señor, porque es nuestro culto racional. Amen. We see that word, that same word, logikos, rational, spiritual, in Romans chapter 12, verse 1, when it says, when Paul is saying, present your bodies as living sacrifices to God, because this is because this is pleasing before the Lord, and it is our spiritual or rational service of worship. Amen. It says it's rational. It means it's the spiritual thing to do. When we present our bodies as living sacrifice, obviously we're not going to do it as a burnt offering physically, right? It's rational. There's a reason, right? We have to be rational. He's speaking spiritual, in spiritual sense. Cuando dice que presentemos nuestros cuerpos como sacrificio vivo, no está hablando de una manera física, sino más bien espiritual. Amén. De una manera racional, espiritual, no como un holocausto. Que se quemaba en el altar, sino más bien de una manera, está hablando de un sacrificio espiritual. La palabra de Dios es espíritu, right? The word of God is spirit and must be discerned in the spirit. Dice que la palabra de Dios es espíritu y debe discernirse en el espíritu. Pero tú y yo tenemos el Espíritu Santo en nosotros, que nos da la habilidad de entenderla y igualmente el poder para aplicarla. Because the word of God is spiritual and we have the Spirit of God in us, that Spirit of God gives us understanding of the word and power to be obedient to it.
But there must be craving. There must be a desire, like a newborn babe, of that pure, unadulterated milk. Amen. It's pure and it's rational, it's spiritual, es racional. Bendito el nombre del Señor. Y es muy importante, hermano, de desear la palabra del Señor. Igualmente debemos habitar en ella. When it says rational, it always means you're able to grasp it with the mind. Cuando dice que es racional, usted y yo podemos, bajo el razonamiento espiritual, poder entenderla con nuestra mente. Tenemos que usar la mente, hermano. Tenemos que usar la mente para poder entender lo que Dios nos dice. Right? De una manera racional. La palabra de Dios tiene razón, tiene razonamiento, pero no es un razonamiento humano, razonamiento espiritual. Todo razonamiento humano debe someterse a la revelación dada por Dios en sus escrituras. Amen. Please understand, when we speak about reasonable, the word of God is reasonable. It has to be grasped by the mind. Amen. You have to use your mind. It's reasonable. But when we speak about reason, we're not speaking about human reason. We're speaking about spiritual reasoning. Amen. All human reason have to be subjected to the revealed written word of God. Amen. But there is reason. There is reason in the word of God. Y es muy importante entender eso, hermano. Hay que haber un balance. Hay que haber un balance. Bendito el nombre del Señor. Hay que usar el razonamiento. Hay que estudiar la palabra. Amen. But again, this is not just head knowledge. I know a lot of believers, amen, a lot of Christian believers that live their whole Christian life very subjectively, amen, and they're highly emotional. Hay muchos cristianos que yo conozco, muchas amistades, que viven su vida de cristiano muy subjetivamente, o sea, a un nivel emocional. Y como es un nivel emocional, siempre hay muchos cambios. Están arriba un tiempo y abajo otro. Entonces no hay consistencia. Entonces, de igual manera, conozco y tengo amistades que todo tiene que ver con razonamiento y conocimiento. Bendito el nombre del Señor, pero le tienen miedo a las emociones. ¿Verdad? Entonces no hay un balance. Tenemos que tener un balance. Tenemos que usar el razonamiento espiritual, llenarnos de estudiar la palabra del Señor, pero permitir también por medio del Espíritu, porque a través del conocimiento de Él, la majestad y el amor de Dios moverá nuestros corazones. Bendito el nombre del Señor. Así que debe haber un balance. Tiene que haber un balance. Amen. There must be balance. Praise God. You can't be subjective and highly emotional, and you can't be in the other side of the spectrum, but it's all about reasoning, amen, and head knowledge and afraid of emotions. No, allow the power of the Lord, allow His majesty and His love to move your heart. Praise God. Amen. So the word of God is pure. The word of God is reasonable, spiritual, and most importantly, the word of God is nourishing. Es importante desear la palabra del Señor porque la palabra de Dios es la leche pura, amén, no adulterada. La palabra de Dios tiene razón, bendito Dios, es espiritual y la palabra de Dios nutre, así como un niño. ¿Ve? Aquí el apóstol Pedro hace una referencia y una comparación entre la palabra del Señor y la leche materna. Como un niño desea la leche materna de su mamá, amén, nosotros debemos desear la palabra de Dios. Esa leche materna tiene un propósito. Amén. La leche materna ayuda a ese bebé a desarrollarse, a crecer. La leche materna protege a ese infante, a ese bebé de muchas enfermedades. Así que le ayuda a desarrollar su sistema inmunológico para protegerlo en contra de las enfermedades que hay allá afuera. De igual manera, la palabra de Dios a nuestra vida, amados hermanos, nos nutre, nos ayuda a desarrollar, a crecer, a madurar y nos protege de todas esas enfermedades que existen. Lamentablemente, amados hermanos, hay muchos que se encuentran espiritualmente enfermos, bendito Dios, espiritualmente, bendito Dios, débiles. ¿Por qué? Porque no están nutriéndose de la palabra, no están deseando, amén, esa leche pura, no adulterada, que es la palabra del Señor. Y no pueden crecer.
Usted sabe que esa leche es tan pura y tan poderosa como Dios lo ha diseñado, que Dios ha diseñado que ese bebé pueda crecer por varios meses solamente en leche, sin necesidad de otro tipo de comida. Amén. Así Dios lo ha diseñado. Igualmente la palabra. Llénate de esa palabra. Nútrete. Ese es el poder, amén, nutritivo, espiritual que tiene la palabra del Señor, que nos ayuda, nos fortalece, nos hace crecer, nos ayuda a desarrollar. Bendito Dios, el sistema inmunológico espiritual que nos ayudará a reconocer todas estas falsas enseñanzas y todas estas cosas que lo que vienen es para enfermarnos espiritualmente. Amén. Debe haber un deseo como hijo de Dios de ser nutridos, hermanos, de esa palabra. Así debe haber el deseo en nosotros. Bendito el nombre del Señor para que podamos crecer hacia la salvación. Así que la palabra de Dios es pura, es espiritual, racional. Igualmente nos nutre. So the word of God, like a mother's milk, is pure. Amen. Is rational, spiritual, and also nourishing. And we must be nourished in that word. We must crave that word. Amen. So there has to be motivation. Why do you lack motivation? Maybe you're saying, brother, I just don't like reading. I just don't feel it sometimes. And that's the problem. You're waiting on feelings. You have to move beyond your feelings. Bendito Dios. Muchos quizás piensan, hermano, es que la palabra de Dios es aburrida, es que no me gusta leer, es que no lo siento. Y ese es el problema, que tienes que ir más allá de tus sentimientos. Debe haber un deseo, como dice aquí, como un niño desea la leche de su madre. Así ese mismo deseo debe estar en nosotros, esa misma motivación como un niño recién nacido. Usted no sé si usted ha visto, se ha dado cuenta, aquellos que tienen niños pueden testificar de eso. Cuando un niño tiene hambre, hermano, no hay nada que detenga a ese niño hasta que reciba la leche que desea. Ese niño llora y ese niño no se va a quedar tranquilo hasta que reciba lo que desea. Esa leche pura, esa leche materna que desea. Sea a las 3 de la mañana, sea a las 4 de la mañana, sea a las 2. No importa quién esté en la casa, no importa qué hora es, no importa quién se moleste. Yo quiero leche. Right? We all know, you have children. You understand that when a child desires milk, when a child is hungry, amen, and there's nothing that's going to stop that child until it gets what it needs, what it craves for. It will cry and cry. Doesn't matter what time it is. Doesn't matter who's in the house. Doesn't matter who gets disturbed. I'm going to get what I need. That's the same motivation that has to be in us, regardless of the time. Amen. If you got to lose sleep, but get into that word. Praise God. It is important. There has to be, that's the motivation of a child of God to the word of God. Has to be our motivation. We have to crave it. Tenemos que desearla. Amen. But people lack that motivation. Why? Why do people lack this motivation? It could be many factors. Muchos quizás no tienen esta motivación, este deseo. ¿Por qué? Por varios factores. El factor número uno que te roba la motivación o el deseo de la palabra es el pecado en nuestra vida, el pecado encubierto. Amen. A lot of people lack motivation, lack desire for the word or things of God because the number one factor is hidden sin, personal sin in our lives that we need to address. You have to address the sin in your life because it would hinder, amen, your desire. It will hinder the word's effect in your life. Por eso dice, amén, ese pecado personal, ese pecado en tu vida va a impedir, va a estorbar tu deseo hacia las cosas de Dios. Va a quitar, te va a robar ese deseo. Por eso, cuando empezamos en 1 de Pedro, capítulo 2, right, 1 Peter chapter 2 begins by saying this, Therefore what? Therefore, as believers, therefore, as newborn, right? Spiritually born again Christians, you must lay aside or put off what? All malice, all deceit, all hypocrisy, envy, and all evil speaking. ¿Ve? Dice que tenemos que desechar toda malicia, desechar la hipocresía, desechar el engaño, desechar la envidia, desechar las malas palabras. Bendito el nombre del Señor. Todas estas cosas son pecados. Pero dice que tenemos, una versión dice despojado.
Despojar, queremos despojarnos. La palabra despojarnos lleva la imagen de uno quitarse. De uno quitarse la ropa sucia y echarla a un lado. Con despecho, con desecho, ¿verdad? Echarla a un lado, quítate. Es tu responsabilidad despojarte. Man, it is your responsibility to put off. That word put off has the image of someone taking off dirty clothing. Right? And casting it aside. You have to cast aside all envy, all malice, all evil speaking, all which is sin. You have to deal with sin. This is robbing you, your desire from getting into the word. Amen. It's killing your hunger for the word of God. So deal with personal sin. You have to put it away. Take it off your life. Praise be the name of the Lord. Amen. So you have to stay motivated. So you begin by dealing with sin. And then number 2, focus on the goodness of God. Enfócate después que te desechas y te despojas de esa ropa sucia, de esos pecados. Amén. Después que tú te arrepientes. Because it's the good thing. Because how do I put off all these things? Well, you confess your sins. Confess your sins and He will forgive you. And pray, Lord, help me deal with this in my life and bring back the hunger. Lord, the desire for you, for your things, for your purpose, for your word, Lord. Speak to me through your word. Give me the desire. Let me hunger like a newborn babe does spiritual milk, Father God. God is a good God, and God is always willing. God hears you. Amen. And God will give you what you need. God will forgive you. He's a good God. Amen. He knows what's going on, but He's waiting for you to confess your sin. It is time to go back. We are going through difficult times. This is the time, church. This is the time to turn back from our wicked ways and turn back to the Lord. Este es el tiempo de volvernos de nuestros malos caminos, como dice el Señor, y Dios nos perdonará. Y dice, y Dios sanará tu tierra, pero tenemos que confesar nuestros pecados y volvernos de nuestros malos caminos. Porque ese pecado te está robando el deseo. Amén, de la palabra del Señor. Te está robando la motivación. Enfócate en la bondad. Dios es bueno. Eso también lo dice la palabra. Dios siempre está dispuesto a perdonarte. God is always willing to forgive you. That's why He gave His only begotten Son. So for whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. That's the God you and I serve. A good God at all times. Amen. Dios es bueno, es tan bueno que dio a su Hijo unigénito para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna. Dios está dispuesto a perdonarte. Dios te perdonará. Arrepiéntete y confiesa tus pecados. Amén. Y vuelve al Señor. Y ese deseo regresará. Ese deseo de buscarlo en su palabra, de llenarte de Él, va a regresar. Pero te tenemos que tratar con la palabra y enfocarnos en la bondad, en que Dios es bueno y que Dios no solamente es poderoso. Amén. Dios no solamente te perdonará, sino que también te ayudará, porque Dios es bueno. Focus on His goodness. Amen. Confess your sin. Focus on His goodness. If He gave His Son, hallelujah, what else won't He give us? The Bible tells us. Si Dios entregó lo más grande que Él tenía a su Hijo unigénito, ¿cuánto más no nos va a dar lo que necesitamos en esta vida? Dios es bueno. Enfócate en eso, que no se te olvide. Amén. Así que trata con tu pecado y enfócate en la bondad de Dios, en la benevolencia. Y luego toma de la leche. Drink it. How do you drink the word of God? ¿Cómo se toma esta leche espiritual? Read it. Go back to reading. Regresa y lee la palabra. Amen. Es que no me gusta leer. Aprende a leer. La lectura es una habilidad que se aprende. Reading is a skill that you learn. Amen. If you don't like reading, begin to read. There's a phrase that Pastor Leslie Ramos always uses. He says, leaders are readers. Amén. Los líderes son lectores. Hay que leer, hermano. Hay que leer. Begin to read. Ask the Spirit of God to help you. Amen. He's there to help you. He's the helper that God gave you to help you in all that you need to be successful in this walk. Amen. So you read it. How do I drink in God's word? You read it and you study it. Amén. Usted lo lee y también lo estudia.
Estudia la palabra del Señor. Acuérdate, no solamente leche pura, es leche racional. It's not only spiritual milk, it's rational milk. Spiritual milk, pure milk, rational. Use your mind and study it. Amen. Study it. If there are things in Scripture which you don't understand, there's people that can help you. Amen. There's people you can call, people who are maturing in this walk. Amen. Who are able to help you understand things that are obscure, that yet you don't understand. And that's what they're there for. Amen. Learn to compare Scripture with Scripture. Learn to read in context. Amen. It is a process. But you read it and you study it. Get yourself a good dictionary. Get yourself a concordance. Amen. And start seeing and start diving, amen, into that word. And you'll start to discover all the treasures and the goodness that God has in His word. God will begin to reveal all that you need. Amen. Dios va a comenzar a revelar cuando comienzas a estudiar. Cómprate un diccionario, una buena concordancia. Aprende a comparar texto con texto. Aprende a observar el contexto de las escrituras, el contexto histórico. Amén. Lo que está pasando, a quién es escrito. Y busca personas que te pueden ayudar. Cuando hay algo que no puedas entender, hay maestros, hay hermanos que están capacitados, que te pueden, ¿verdad?, ayudar en esto. Pero hay que hacerlo, hermano. Como les dije, hay muchos hermanos que no están viviendo la capacidad que Dios quiere que estén, porque simplemente no leen, por ignorancia, porque no se dan cuenta quiénes son y lo que Dios ha hecho con ellos y puede hacer a través de ellos. No entienden el poder que hay en ellos. ¿Por qué? Porque no leen, no estudian. Es tiempo de volver a las escrituras. Es tiempo de desear. Amen. So you drinking this milk. Usted bebe esa leche espiritual leyéndola y estudiándola. Amen. So you drinking that milk by reading it, by studying it, and obviously by tasting it. By tasting it. What do you mean tasting it? By experiencing it. Usted la lee, usted la estudia y usted la prueba. ¿Cómo la probamos? Teniendo una experiencia con ella. Amén. Una experiencia personal. Cuando usted, amén, con ese deseo lee la palabra, con el deseo de aprender, con el deseo de que Dios le revele, con el deseo de que Dios le hable y usted estudia para descubrir cuál es el propósito y la voluntad perfecta de Dios, esa palabra Dios se la revela. Luego usted, bajo el poder del Espíritu Santo, comenzará a aplicarla a su vida y comenzará a experimentar, amén, las maravillas de esa palabra. Venid y probad lo bueno que es Dios, dijo el salmista. Dios es bueno y se puede probar cuando usted y yo comenzamos a experimentarla. Como nos dijo Santiago, es importante, hermano, no solamente de leer, no solamente de escuchar, sino de también hacer, de aplicar, de obedecerla. Amén. Y de esa manera comenzaremos a experimentar. ¿Por qué? Porque a usted, después que la lee, después que la estudia, comienza a aplicarla, hermano, está ahora caminando con fe, por fe. Y es cuando usted va a experimentar, gloria al Señor, que esas montañas comenzarán a moverse, gloria a Dios. Cuando empezamos a confesar la palabra, a aplicarla, comenzamos a probar, gloria a Jesús, a tener esa experiencia personal con ella. Comenzamos a experimentar el poder de Dios en nuestra vida. Gloria a Jesús. Cuando confiamos en el Señor y en su palabra, comenzaremos a experimentar. We begin to experience the word of God in our life. Hallelujah. And then once you taste it, you know, when you taste something that is so good, you want more of it. Praise God. You desire more. Wow, this was so good. This is all I want to experience. Amen. And you come back for more, and you come back for more, and you come back for more. Now you live to experience it. And that is the desire that must exist in the life of a believer. Brothers and sisters, it's time to come back to the word. It's time, praise God, it's time to pray. It's time to read the word of God. It's time to dig in. It's time to understand the will of God. You and I were called for a time such as this, but we can only discover what our purpose is when we dive into the word. When we go to Him in prayer and ask God for revelation or illumination of His word. Lord, teach me. Help me understand my calling. Help me understand what my purpose is. Hallelujah. But we must have a desire for that spiritual milk.
That unadulterated spiritual milk, that word of God. That word of God is pure. That word of God is rational. And that word of God is nourishing. You need this word. Tú necesitas la palabra, hermano. Que haya un deseo ardiente cada día en tu vida. Si ese deseo no existe, hermano, examínate. Examínate y mira a ver qué te ha robado ese deseo. Si no hay apetito por las cosas de Dios, eso es señal de que algo está mal espiritualmente. Cuando tú y yo vamos al doctor, lo primero que el doctor examina y pregunta es que si tenemos apetito, si estamos comiendo. La ausencia de apetito muestra que hay un problema grave. Si no hay apetito por la palabra del Señor, hermano, hay un problema. There must be a desire. Amen. There must be hunger and thirst of His word and His righteousness. Hallelujah. It is important that you and I go back to the word of God. We need to grow in it. We will discover our identity. We will discover our purpose. Amen. And we will desire it on a daily basis. Amen. That desire to abide in it. To speak with God and allow Him to speak to us through the power of His word. Amen. Así que, hermanos, yo les aconsejo, yo les animo que, como nos dice Pedro, que deseemos esa palabra, esa leche no adulterada, esa leche espiritual, esa leche, amén, que nos nutre. Nútrase, hermano, de esa palabra de Dios. Cada día que haya un deseo ardiente, gloria a Jesús, para conocer su voluntad por medio de la misma. Sigue creciendo en ella. Amén. Pero que sea leche pura, no adulterada. Ten mucho cuidado con esa enseñanza. Vamos a escudriñar y vamos a discernir, como le dice Pablo a Timoteo. Vamos a discernir, gloria al Señor, todo lo que estamos escuchando, todo lo que estamos viendo. Porque todo lo que brilla, hay un decir que todo lo que brilla no es oro. Gloria al Señor. Hay muchas cosas que debemos cuidarnos. Pero gloria a Dios por su palabra que nos da el poder para discernir. Amén. Que haya este deseo en ti. Y vamos a despojarnos de todas esas cosas que nos roban ese deseo. Amen. Let's deal and let's put away from our life all those things that hinder us, that steal our desire. Amen. To get into His word. That steal the craving and the hunger from the Lord. Amen. Let's deal with sin. Let's confess our sin and let's turn back to the Lord. Amen. Let that desire be in you. And remember, praise be the name of the Lord, that grass withers and the flower fades, but the word of the Lord will endure forever. Amen. So I pray that this word, amen, encourages you, amen, to seek Him, to study, to read His word, to discover the riches that are in it. And you may discover the promises that God has for you and your own identity, that you may be able to understand who you are and what God has provided for you. Amen. So let us continue to move forward. Vamos a continuar siguiéndonos hacia adelante, esperando que usted continúe. Amén. Que esta palabra la haya estimulado y ayudado para que usted siga metiéndose, siga deseando. Amén. Tenga ese deseo de llenarse de la palabra para que pueda descubrir cuál es su propósito. Amén. Lo que Dios tiene con usted y lo que Dios le ha dado. Amén. Todo eso lo descubrimos por medio de la palabra. Así que les animo que sigan hacia adelante y se sigan conectando a nosotros por este medio todos los miércoles, amén, a las 8 de la noche y por supuesto todos los domingos, gloria al Señor, a las 10:30 de la mañana, igualmente a las 11:30, donde el ministerio de los niños también están conectados, gloria al Señor, y usted puede también, si tiene niños, que se conecten y igualmente van a crecer y se van a gozar grandemente, así que les animo que continúen con nosotros. Amén. Y este domingo a las 10:30, acordándonos, servicio en la Iglesia Hermosa, donde el pastor Leslie Ramos estará compartiendo una poderosa palabra del Señor. So I encourage you to keep connecting every Wednesday night for Bible studies, and of course every Sunday morning for our service. Amen. Where Senior Pastor Leslie Ramos is sharing a powerful word of God. Amen. And also the children's ministry after the service. So take your children, log in, and let's rejoice
with the Lord forever, understanding that grass withers and the flower fades, but the word of the Lord will endure forever. God bless you, church. Dios le bendiga, Dios le guarde y hasta la próxima. Bendiciones.